סאו מ'גייט לערנען א שטיקעלע פון די הייליגע בעל שם הקדוש. זייער א דיפערענט אביסל גרינגער אפשר. מאכן נאך קאפיס, דא האסטו דאס. סאו די לעצטע צוויי וואכן האבן אונז געלערנט אקעי דא, דא אנהייבן ג', אות ג'. סאו מ'גייט אנהייבן אות ג'. שוין, כן האדם הייסט עס? יא, כן האדם צריך לעבוד. כן האדם צריך לעבוד בכל כוחו. א מענטש דארף דינען דעם אייבערשטן מיט די גאנצע כח. דאס הייסט נישט נאר ער דארף מקיים זיין מצוות און מעשים טובים. ס'דא א זאך וואס הייסט עובד השם. א מענטש דארף דינען דעם אייבערשטן מיט די גאנצע כח. און זאג מיר אייביג וואס איז די נפקא מינה צווישן א ערליכע איד און א תלמיד חכם? ס'איז לאו דווקא אז א תלמיד חכם איז א ערליכע איד. פארקערט אויך. אבער א ערליכע איד איז לאו דווקא א תלמיד חכם, און זיכער אז ער קען לערנען אויכעט. ס'איז דא צוויי וועגן וויאזוי מ'קען זען א איד. ס'איז דא אין געוויסע חצירות, נישט די חסידישע חצירות, איז מען זייער מחשיב א תלמיד חכם. גייט מען לויט וויפיל ער קען לערנען, ער איז די גרעסטע גדול, ער איז א גדול, ער קען לערנען, ער קען נאך מער לערנען. יא, אין די ליטווישע פלעצער איז בעיקר לויט וויפיל ער לערנט, ער איז א גרויסער לערנער, ער איז א מתמיד. ביי אונז חסידים האט מען געוואלט ווער איז א עובד. עובד השם, ווער דינט, ווער איז דבוק אינעם אייבערשטן, ווער טראכט פונעם אייבערשטן, ס'איז א אנדערע מין זאך, און איינע פון די וועגן, איינע פון די המצאות, איינע פון די וועגן. וואס? איז א עכטע חסיד. עכטע חסיד. היינט דארף מען אויך נאר לערנינג בויס. לערנינג בויס, יא. ס'איז א עכטע עובד השם איז איינער וואס איז דבוק אינעם אייבערשטן מיט אלעס. איינע פון די וועגן וויאזוי מ'ווערט דבוק אינעם אייבערשטן איז אז מ'לערנט מיט תורה. אפשר די חשוב'סטע וועג, די הייליגסטע וועג, אבער דאס פון לערנען תורה אליינס איז נישט גענוג גוט. פארוואס די גמרא זאגט דאך זכור נעשה לסם החיים, לא זכור נעשה לסם המוות, אז מען לערנט תורה, ביי אונז האט מען אזוי מקפיד געווען מען קראצט זיך די קאפ גייט מען אזוי מיט די קאפל, יא? אין אנדערע פלעצער איז מען נישט מקפיד אויף דעם, איך מיין היינט דארף מען נישט אזוי מקפיד זיין ווייל עס איז נישט דא מער קיין רוב, האפענטליך רוב מענטשן האבן שוין נישט קיין ווערים אין די קאפ, אמאליגע צייטן טאמער איז דא אפשר א קליינע טויטע דארטן ניץ אדער לייז, טאפסט א טויטע חי און דו גייסט ווייטער לערנען, טאמער מען לערנט תורה נישט שלא בקדושה איז חס ושלום ענדערש נישט צו לערנען, סאו ווי איז מען מער מחשיב תורה? די פלעצער ווי מ'לערנט תורה נאר טאמער מ'ווייסט מ'איז אויסגעארבעט די מידות, נאר טאמער געגאנגען אין מקווה יענע צופרי, און טאמער נאר מ'וואשט זיך די הענט, נטילת ידיים ביי חסידישע אידן, מ'קומט אריין בית מדרש יעדער גיסט זיך די הענט נאכאמאל און נאכאמאל, גייסט דאווענען אין די אנדערע שולן וואס זענען נישט חסידיש, רוב עולם וואשט זיך נישט די הענט פארן דאווענען, קום אריין סטרעיט פון דא גייט אריין וואשן. איך ווייס, איך ווייס, זיי זענען אויך מקפיד הלכה אין געוויסע פלעצער, איך ווייס נישט, אבער איך זאג דיר די אמת, איך זע אז ביי אונז חסידים האט מען סאך מער, זיי זאגן אז זיי זענען מחשיב תורה, חסידים זענען סאך מער מחשיב תורה. אונז זעמער מחשיב תורה ס'איז אזוי חשוב אז איך לערן נאר טאמער איך ווייס אז איך בין פיור און און איך און איך ארבעט אויף זיך און איך טריי אנצוקומען. וואס מיינט וואס מיינט די טערם בכל כוחו? בכל כוחו מיינט מיט אלע זיינע וועגן. סאו דאס דאס גיי איך יעצט זאגן. ס'איז דא אויך ביי אמן יהא שמיה רבא שטייט זאגט די גמרא אז מ'דארף ענטפערן אמן יהא שמיה רבא בכל כוחו. זאגט זאגט רש"י רש"י און תוספות יא רש"י זאגט בכל כוחו מיינט מ'זאל זאגן מיט די גאנצע התלהבות מיט די גאנצע מחשבה דאס הייסט פארשטיין פונקטליך וואס מ'זאגט און תוספות זאגט אז בכל כוחו מיינט טאקע שרייען הויך פיזיקלי סאו בכל כוחו מיינט גיוו איט אלל יו גאט בעסיקלי דאס מיינט בכל כוחו ס'דא אין ספר משכיל אל דל פון ר' הלל קאלאמייער ער ברענגט א מורא'דיגע זאך און דאס האט מיך פארענטפערט אסאך זאכן. מען זאגט אייביג אז תורה איידלט אויס. מען זאגט מען לערנט תורה ווערט מען אויסגעאיידלט. איי ועינינו רואות. ס'איז גענוג נאך מענטשן גרויסע תלמידי חכמים. דו טוסט מיט זיי ביזנעס דארפסטו איבערציילן דיין פינגערס פינף מאל צו האסט נאך אלע פינף פינגערס. נאר וואדען זאגט ער ניין. און ער ברענגט עס אויף א מדרש תנחומא אז תורה איז מגין אז תורה איידלט אויס א מענטש נאר די דברי אגדות און מוסר חזל. אז דו לערנסט א שור שנגח את הפרה. אדער לערנסט סתם א משנה גייט דיך עס דאך נישט אויסאיידלען. דו דארפסט לערנען די גמרא ווי מ'געבט דיך מוסר, לערן פרקי אבות, לערן די חלקים, אזוי זאגט ער, אינטערעסאנטע זאך. עס האט מיך אזוי אנדערש אנדערש געמאכט דעם זאך. על כל פנים ביי אונז חסידים האט מען זייער, ביי אונז חסידים, ביי זיי חסידים, אונז טרייען מיר צו זיין ווי זיי, ווי די ערשטע דריי דורות פון בעל שם הקדוש, וואס אונזער גאול פון די שיעור איז, האט מען זייער מקפיד געווען אויף לערנען, איז געווען איינע פון די חלקים אין עבודת השם, און מען האט נאר געלערנט, חסידים הראשונים היו שוהים שעה אחת קודם קודם התפילה, שטייט שוין מען האט געלערנט, מען האט זיך אנגעגרייט, מען האט געמאכט התבודדות, צו מען האט געמאכט אנדערע ענינים, צו מען האט געמאכט שערי טבילות, יעדער לויט זייערע זאכן, די תלמידי בעל שם האבן מורא'דיג מקפיד געווען נישט פארפאסן א מקווה, און אנדערע זאגן ס'איז א ביטול תורה, און יעדע זאך איז געווען אנדערש, דאס איז געווען זייער א שטארקע חילוק צווישן די צווישן די ישיבות פון פון די תלמידי בעל שם און פון די אנדערע. און זיי האבן געטענה'ט אז זיי האבן די גרויסע תלמידי חכמים, אונז האבן נישט קיין גרויסע תלמידי חכמים. אונז ווייסן מיר דאך גאנץ גוט אז ווען א מענטש קומט אן צו די מדריגות ווי אונזערע צדיקים זענען אנגעקומען, אפילו זיי זענען נישט געזעצן און געלערנט א גאנצן טאג, זיי האבן געדינט דעם אייבערשטן א גאנצן טאג, האבן זיי משיג געווען אלעס וואס שטייט אין די תורה עניוועי. ס'איז דא א מעשה, יא, מיט ר' מיילעך, הע, ר' זישע מיט די באגראבן, יא, אז ס'איז געווען א איד אז ער האט באגראבן דעם טאטן, דער טאטע איז אוועק, האט אים באגראבן, די נעקסטע טאג דער טאטע איז אים געקומען אין חלום, און דער טאטע האט אים געזאגט, אז איך וויל זאלסט דיך אפשמד'ן. איז געקומען צו אים איין נאכט, נאך א נאכט, קומט צו רבי ר' זישע, זאגט ער, איך פארשטיי נישט, מיין טאטע איז געווען א ערליכע איד, זאגט אים רבי ר' זישע, גראב אויף די קבר וועסטו זען ס'איז דא א צלם דארטן. מ'האט אויפגעגראבן דעם די קבר אהין צוריק, ביז מ'טרעפט א קליינע קוין, א קליינע מטבע, אויף די מטבע האט געהאט א צלם. האט מען עס אוועקגענומען און די חלומות האבן זיך געענדיגט. די חסידים זענען געווען חסידים ווען א רבי מאכט א מופת איז דאך מורא'דיג אה ס'איז געווען דער עולם געווען אזוי עקסייטעד מ'איז געגאנגען געזאגט פאר די נודע ביהודה האט די נודע ביהודה געזאגט ס'איז יעצט ארויסגעקומען איין חלק פון ירושלמי וואס איז נישט געווען געדרוקט ביז יעצט איז יעצט ארויסגעקומען ממש לעצטנס און דארטן ווערט געברענגט די ירושלמי אז טאקע דאס אז טאמער א איד האט באגראבן לעבן זיך א צלם עפעס אזוי מאכט עס אז די רוח זאל ווערן דאס זאל וועלן שמד'ן ס'טויג נישט. איז מען געקומען זאגן פאר רבי זישע נו איז דאך נישט קיין מופת ס'איז דאך א ירושלמי. זאגט ער יא איך האב עס גענומען פון דארט ווי די ירושלמי האט עס גענומען. פשט איז אז די צדיקים האבן משיג געווען איינמאל ווען א מענטש גייט לעבט אין א העכערע מדריגה אין א אנדערע לעוועל ער קען שוין ער דארף שוין נישט זעהן דא ער זעהט דאך אלעס פון ווי אלעס שטייט אזוי איז געווען. סאו ביי אונז חסידים האט מען זייער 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 שטארק געארבעט אויף עבודת השם, און עבודת השם איז נישט נאר תורה, ס'איז איינע פון די וועגן וויאזוי מ'גייט שוין זייער ווייטער. זאגט ער וכן צריך אדם לעבוד השם יתברך בכל כוחו, פארוואס שהכל הוא צורך גבוה, אלעס, אלעס אויף די וועלט, אלע מציאות'ן, אלע זאכן וואס א מענטש גייט אריבער, יעדע זאך איז פארן אייבערשטנ'ס וועגן, יעדע זאך איז פארן אייבערשטנ'ס וועגן, מפני שהשם יתברך רוצה שיעבדו אותו בכל אופנים. דאס איז א עכטע חסידישע ליין, אז דער אייבערשטער וויל מען זאל אים דינען אין אלע אופנים, מען זאל אים דינען מיט רוחניות, מען זאל אים דינען מיט תורה, מצוות, מעשים טובים, רוב פלעצער מ'רעדט וועגן תורה, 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 מען דארף טאקע תורה, און תורה איז זייער וויכטיג, תורה איז די גרעסטע חשוב'סטע זאך, אבער תורה האט אסאך טערמס ענד קאנדישאנס אפליי, מען דארף אבאכט געבן וויאזוי מען לערנט תורה, תורה איז זייער חשוב, וועלכע חלקים פון תורה מען לערנט. אבער דאס איז נאר איינע פון די זאכן, מען דארף דינען דעם אייבערשטן מיט גשמיות, מען גייט אריין אין ביזנעס, יעדע זאך וואס מען טוט, מען איז מען רעדט מיט א מענטש, דארף מען וויסן אז מען איז מעלה ניצוצות, מען דארף וויסן אז דער אייבערשטער וויל, מען דארף אבאכט געבן ס'זאל זיין להלכה אויסגעהאלטן טאקע, אבער מען דארף וויסן בכל דרכיך דעהו, ס'איז באקאנט אז די תלמידי בעל שם זענען געווען זייער ביזי מיט דעם, די קאפיטל תהלים שטייט מהשם היכן מצעדי גבר כוננו ודרכו יחפץ, אז דער אייבערשטער פירט עני וועג, דו קומסט אן דארטן, דו מיינסט דו האסט געמאכט א ביזנעס דיעל, האסט געדארפט פארן קיין פענסילוועניע טרעפן יענע יענע מענטש, גייסט זאגן וואס איך בין געגאנגען איך האב געמאכט א חשבון אז דארט איז דא דער און דער מענטש, זאגט ער בכל דרכיך זאלסט וויסן דער אייבערשטער האט דיך אהין געשיקט, און דו האסט געדארפט עפעס אויפטון דארטן, אלעס האט א חשבון, און אז דו טראכסט דאס, איז אלעס תורה, אלעס איז תורה, מען גייט פונקט ווי מען זאגט ווען א איד גייט אין בית מדרש, נעמט מען מיט אלע טריטן, אלע טריטן. די גאנצע וועג לייגט מען ארויף אויפן וואגשאל, יא, ווי מ'זאגט, אונז חסידים האבן געוואוסט אז אלעס, גשמיות, מיט יסורים דינט מען דעם אייבערשטן, מיט לאקזשערי דינט מען דעם אייבערשטן, לאקזשערי איז לוקסוס, יעדע זאך מיט א גוטן געשמאקן קוגל דינט מען דעם אייבערשטן, אוודאי איז דא מענטשן וואס אביוזן די סיסטעם, וואס האבן נישט קיין שום שייכות מיט די אייבערשטער, זאגן אה! פארן אייבערשטנ'ס וועגן גייען מיר ענדזשויען דעם טשולנט, ס'איז עפעס אנדערש, אבער טאמער די אייבערשטער וויל מ'זאל, יעדע זאך וואס מ'טוט דינט מען דעם אייבערשטן, בכל אופנים, דאס איז די זאך. רחמנא ליבא בעי, און וויאזוי טוט מען דאס? דאס אלעס ליגט אין די מחשבה פונעם מענטש, און די כוונה כי לפעמים האדם הולך ומדבר עם בני אדם, א מענטש גייט ערגעץ און ער רעדט מיט אנדערע מענטשן, ואז אינו יכול ללמוד, ער קען נישט לערנען דעמאלטס. דאס איז תורת החסידות. דו קענסט נישט לערנען, דו גייסט טון א ביזנעס דיעל, דו גייסט זיך טרעפן מיט א מענטש, דו גייסט עפעס דורכטון. און וואס איז דעמאלטס? יא, איך בין געווען אמאל דא ביי א שמחה, ס'איז געווען דארט א ליטווישער א ערליכע איד, ער זאגט ער נעמט ארויס א קליינע משניות, ווערעווער איי גאו איי טעיק מיי משנה, איים אן די וועי טו מיי ביזנעס דיעל, טאקע זייער שיין, טאקע ביוטיפול, באט ס'דא נאך זאכן, ס'דא נאך וועגן וויאזוי מ'קען דינען דעם אייבערשטן אונטערוועגנס, מ'קען ארבעטן אויף זיך, מ'זאל נישט צוקומען קיין גאווה, מ'קען טראכטן גדלות הבורא, מ'קען, ס'איז אזויפיל וועגן וויאזוי מ'קען אנקומען, די עיקר איז דאך, טאמער איינער לערנט תורה און ס'ברענגט אים נישט צו צו גארנישט, וואס. ללמוד וללמד לשמור ולעשות, דאס איז די עיקר הכוונה, און די באטאם ליין איז פון די תורת החסידות האט אויסגעלערנט א מענטש, תכלית אויף די וועלט איז אנצוקומען זאלסט האבן התקשרות צום אייבערשטן, זאלסט האבן, זאלסט האבן, זאלסט דינען דעם אייבערשטן מיט א קאנעקשאן, זאלסט זיין דבוק אינעם אייבערשטן, דביקות, דביקות איז א חסידישע זאך, זאלסט זיין דבוק אינעם אייבערשטן, סאו ביי אונז האט מען געארבעט אויף דביקות, און פארשטייט זיך איינע פון די שענסטע וועגן איז תורה. באט ס'איז נאר איין, ס'איז נאר א דרך אנצוקומען, די עיקר איז אנצוקומען צו דינען דעם אייבערשטן אליינס. און דאס זאגט ער, דו גייסט, דארפסט גיין ארבעט, דארפסט גיין וואו ס'זאל נאר זיין, זאלסטו וויסן אז יעדע זאך קענסטו נוצן צו דינען דעם אייבערשטן. איך האב געזאגט פאר א פרוי די וואך, ס'איז געווען ביי מיך, זי קומט מיט איר מאן פאר שלום בית, מ'האט געשמועסט אויף געוויסע זאכן, זי האט געזאגט אז ס'איז נישט פעיר, מיין מאן גייט אינדערפרי דאווענען, און דאס, איך פיל נישט, סוף טאג איך פיל איך האב גארנישט געטון פאר די אייבערשטער. איך האב גארנישט געטון פאר די אייבערשטער, איך בין ביזי, איך לויף נאך די קינדער, איך מאך וואש לאודס, איך דארף נאכאמאל ביגלען הויזן, איך דארף נאכאמאל טוישן דייפערס, איך גיב אהער, איך דארף קאכן פאר די מאן, ער קומט אהיים, ווי קום איך אריין? ווי קום איך אריין אין עבודת השם? זאג איך, איך פארשטיי נישט וואס דו רעדסט וועגן, וועלכע סקול האסטו געלערנט? האסט געלערנט אין א חסידישע סקול? זאגט זי, יא, איך האב געלערנט אין די און די סקול. זאג איך, וואס האט מען דיך אויסגעלערנט דארטן? מען האט מיך אויסגעלערנט צניעות ווי די קלייד, יענע קלייד, מען האט מיך נישט אויסגעלערנט, מען האט דיך נישט אויסגעלערנט אז ווען דו טוישסט א דייפער האסטו מקיים געווען א מצוה? פונקט אזוי ווי דיין מאן לייגט תפילין? מען האט דיך נישט אויסגעלערנט ס'איז א חסד ווען מען טוט א זאך פאר א קינד? איי דו טוסט עס ווייל דו האסט ליב דיין קינד? ס'איז א עקסטערע מתנה פונעם אייבערשטן גרינג צו מאכן די מצוה. דיין קינד, טאמער דו טוישסט אים נישט די דייפער 3 טעג, רחמנא לצלן. א קינד קען זיך נישט א עצה געבן. ס'איז ממש א חסד של אמת. אז דו וואשסט לאנדרי ביסטו מקיים א מצוה. דו בייגסט דיך אראפ, דו בייגסט דיך די רוקן אהער, דו בייגסט דיך אהין. ביסט טראגעדיג, דו האסט די קינד, דו געבוירסט דעם קינד. יעדע זאך וואס דו טוסט זאג, איז ביסט סאך מער לאקי, ווייל דאווענען און לערנען דארף זיין אזויפיל תנאים, עס דארף זיין לשמה, מען דארף אינזין האבן, מען דארף זיין ריין במחשבה. דא איז נישטא וואס צו טון, וואס דו האסט נאר געטראכט, האסט געטוישט דעם קינד'ס דייפער, האסטו מקיים, ס'טאקע דא א ווארט פון בעל שם טוב, אז שטייט אז צימעס, פלעגט ער זאגן דארף מען נישט האבן קיין כוונות, צימעס איז צדקה, מקווה און תהילים, זאגט ער די דריי זאכן אפילו האסט נישט אינזין געהאט האסטו מקיים געווען די מצוה. דו געסט פאר א איד געלט, האסט נישט געוואוסט אז ער איז א עני ואביון, אדער וואס זאל עס זיין, למעשה איז די געלט אנגעקומען צום ארעמאן, האסטו באקומען שכר, האסט געהאלפן די ארעמאן. מקווה, נישט קיין חילוק וואס דו האסט אינזין געהאט, האסט דיך גע'טובל'ט ביסטו ריין. און די זעלבע זאך איז תהילים, תהילים איז געשריבן געווארן אויף אזאנע אותיות, די צירופי אותיות, אוודאי איז בעסער ווען מען האט אינזין אפילו אויב מען האט נישט אינזין געהאט, טוט עס אויף גרויסע זאכן עולמות עליונים, ממילא זאגט מען תהילים, וועגן דעם ביי חסידים זאגט מען זייער אסאך תהילים, ביי די ליטווישע ווען איינער איז קראנק גייט מען זיך לערנען א האלבע שעה, ביי חסידים ווען איינער איז קראנק זעצט מען זיך זאגן תהילים א האלבע שעה, ניין? ס'איז אויך נאך א חילוק, ס'ליגט אונז אין די ביינער אז מ'דארף זאגן תהילים, תהילים האט עפעס א, ס'איז קאודס וואס מ'זאגט עס אליינס איז שוין גענוג גוט, אין טשערנאבל פלעגט מען אויסזאגן גאנץ תהילים שבת צופרי, און ס'איז געווען שוין דעמאלטס שוין. פאר הונדערט יאר צוריק ווען די חסידים פלעגן זאגן מורא'דיג שנעל, איז געווען איינער געקומען זאגן פאר ר' דוד'ל טאלנער קוק מאל דיינע חסידים זיי זאגן תהלים אזוי אפ א שעה אזוי טרררררר קיינער האט נישט קיין אהנונג וואס מ'זאגט און קאפ אריין ענדערש זאג אביסל מיט כוונה טוב מעט בכוונה יותר מהרבה שלא בכוונה זאל זיין זאגט ער אים ניין טוב מעט ס'איז ענדערש צו זאגן מעט בכוונה, ענדערש צו זאגן מיט ווייניג כוונה, יותר נאך בעסער איז הרבה שלא בכוונה, צו זאגן, מיר זאגן די גאנצע אן א כוונה, אבער ער איז געווען גערעכט נאר אויף תהלים. תהלים האט א געוויסע סגולה אין זיך אז מען זאגט עס, מען זאגט די זאכן. על כל פנים, איז דאס איז געווען די איידיע, אז אונז דארפן וויסן אז אלעס איז, אלעס איז דביקות, און אנצוקומען צום אייבערשטן, אונז דארף מיר א גאנצע צייט טראכטן פונעם אייבערשטן, זיין דבוק אינעם אייבערשטן יעדע איינציגע זאך וואס אונז טוען. דאס איז געווען די עבודה פון א איד. צו וויסן וויאזוי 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 אנצוקומען, און דאס איז געווען א תורת הבעל שם. אה, סאו כ'האב געוואלט זאגן ענדיגן מיט די פרוי, סאו בקיצור, האב איך זיי געזאגט אז סוף טאג קומט אויס אז דו האסט שוין געמאכט סאך מער מצוות ווי דיין מאן. סאך מער מצוות, דו רעכן אויס יעדע רגע, זאגט זי אבער איך ארבעט אויך אינמיטן טאג, איך גיי ארבעטן, און דאס איז פאר מיין פלעזשער, זאג איך אה ריעלי, זאג איך פארוואס ארבעסטו? וואס הייסט איך דארף האבן געלט, דארף צוהעלפן, מיין מאן מאכט נישט גענוג געלט, זאג איך ווי גייט די געלט? ווי גייט די געלט? דו גייסט קויפן טרייפן עסן? זיי גייט די גראסעריס, איך מוז קויפן כשר עסן, עס קאסט אביסל מער ווי סתם עסן. יעדע זאך וואס אז דו טראכסט אריין, שטייט ר' פנחס קאריצער אז א מענטש קען מקיים זיין יעדע רגע פונעם טאג לעבוד את הבורא יתברך בכל כוחו, דו קענסט טון ממש יעדע רגע, מען דארף נאר טראכטן, אלעס איז וויאזוי מען טראכט. טראכט איך יעדע זאך וואס איך טו, איך פאר יעצט אין ארבעט, וואס זיי איך אין ארבעט? איך דארף האבן געלט, פארוואס דארף איך האבן געלט? צאלן טואישן, שכר לימוד, איך דארף דאס, יעדע זאך וואס אונז טוהן מיר, אונז זעמער אזאנע צדיקים, עמך כולם צדיקים ממש, סאו אונז זעמער נאר ביזי, אונז קנאקן מיר זיך אליינס, מ'האלט אין איין טראכטן, אבער איין מינוט, אויפן וועג צום ארבעט האב איך געקוקט ווי מ'טאר נישט אויפן וועג, סאו ווערט ער אזוי געקנאקט, סאו איך בין א שייגעץ, וואס הייסט איך בין א שייגעץ? יעדע רגע פון דיין טאג כאפסטו אריין מצוות. יעדע רגע, איינער מוטשעט זיך דאווענען מיט מנין, איינער מוטשעט זיך, וואס הייסט, וואס הייסט, יעדע רגע כאפסטו אריין מצוות, מוטשעט זיך דאווענען מיט מנין, ארבעט אויף דעם וועסטו אנקומען, ס'וועט דויערן אפאר יאר וועסטו אנקומען וועסט דאווענען מיט מנין, איינער מוטשעט זיך נישט מיט מנין, איינער מוטשעט זיך יא, איינער מוטשעט זיך, איינער מוטשעט זיך מיט או יו דערי און איינער נישט, יעדער האט זיך זיין זאך וואס ער מוטשעט זיך, אבער וואס פרעגט נישט אפ דער גאנצער מענטש, א מענטש כאפט אריין מיליאנען מצוות א גאנצן טאג, דאס איז די זאך וואס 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 די חסידות האט אזוי שטארק אריינגעלייגט, פאוקעס, ווי מען האט פריער געזאגט, פאוקעס. אויף די אלע מצוות און כאפ אריין אין יעדע זאך וואס דו טוסט, אז דו עסט עפעס, אפילו דו עסט עפעס פאר הנאה. למעשה אונז זעמיר א פיזישע גוף, און די גוף דארף האבן א געוויסע הנאות אסאך מאל, א מענטש וואס לעבט אינגאנצן אין רוחניות איז עפעס אנדערש. ס'מאכט פרייליך. ס'מאכט אים פרייליך, ס'מאכט אים רואיגער, און לכבוד דעם וועט ער מארגן דאווענען בעסער, און לכבוד דעם וועט ער זיין שענער צו זיין ווייב. זיין שיין צו די ווייב איז א פונקט אזא עבודת השם ווי אלע אנדערע זאכן, זאג פאר די ווייב א קאמפלימענט, האסטו מקיים געווען א מצוה ממש ווי דו האסט יעצט געגעבן צדקה פאר א עני ואביון וואס קען זיך נישט אליינס א עצה געבן. מען האט געלערנט אין די פרשה אפאר וואכן צוריק, דער אייבערשטער האט געזאגט ואל אישך תשוקתך, א פרוי דארף צוקומען צו איר מאן פאר איר עמאשענעל לייף. אמאל האט זי געדארפט צוקומען צו די מאן פאר פיזיקעל אויכעט און פאר פיינענשעל. היינט טאג פרויען געבן זיך שוין א עצה, זיי קענען ארבעטן. די ערשטע פאר טויזנט יאר אויף די וועלט האבן פרויען נישט געארבעט בעיסיקלי. און און מ'האט געדארפט צוקומען פיינענשעלי צו די מאן, מ'האט געדארפט צוקומען, ממילא זענען זיי געווען עכטע פרויען, זיי האבן אלעס געדארפט צוקומען צו די מאן, די מאן האט זיך געפרייט עס צו געבן, זיי האבן זיך געפרייט עס צו נעמען, און דאס האט זיי צוגעברענגט צו עכטע עבודת השם. אבער. איך ווייס דאס איז צוגעוואוינט צו זיין נאנט צום אייבערשטן און דאס איז עבודת השם ווייל צו זיין צו בויען די שלום בית. אבער דער מאן היינטיגע צייטן האט נישט קיין ער קען נישט צופיל געבן פאר די ווייב, אסאך פרויען מאכן נאך מער געלט ווי די מענער. זיי ארבעטן און אפילו אין די גוי'אישע ווארק פארס זיי שרייבן דערפון אין די צייטונגען זיי שרייבן אז פרויען היינט אין אמעריקע איז דא אסאך אינטערפרענורס וואס אונען האום דיפאו וואס געאונט ביי א פרוי. ס'איז דערפון? א אידישע פרוי. יא. און איך האב געהערט פון איינער, זי וואוינט אין פייער איילענד, איינע פון איר הייזער, זי דאווענט דארט די בית חבד אסאך מאל, זי איז האלב פרום. אפשר אינגאנצן פרום, איך ווייס נישט. על כל פנים, זי האט א שייכות מיט די חבד האוז אין פייער איילענד, פייער איילענד איז אזא איילענד אויף לאנג איילענד וואס די אלע רייכע מענטשן וואוינען דארט. קיצור, סאו אלעס, א פרוי קען היינט מאכן מער געלט ווי א מאן, אסאך מאל. סאו וואס קען זי צוקומען צו די מאן? זי קען נאר צוקומען צו איר עמאשענעל נידס. א פרוי קען זאל זיין עמאשענלי העלטי מיט פרייליך איז נאר ווען די מאן בויט זי אויף, די מאן געבט זי א קאמפלימענט און יעדע זאך וואס די מאן טוט פאר זי בויט זי אויף און דאס דאס איז די זאך וואס וואס ברענגט צו אז אז זי זאל קענען זיין פרייליך. און יעדע מאל דו זאגסט זי א גוט ווארט ביסטו מקיים א מצוה. איך רעד שוין נישט ביסט מקיים וואס מ'האט זיך אונטערגענומען אין די קאנטראקט אונטער די חופה. פון כשרה כסותה ועונתה, מען זאגט צו אז מען גייט געבן אלעס פאר די ווייב צונעמען, עונתה איז מיינט איר צייט, עס האט אסאך חלקים צו זיך, איינע פון די חלקים איז צו געבן איר פרייוועט אטענשאן, איר צייט, איך דארף קעיר נעמען פון מיין ווייב, זיכער מאכן אז זי איז פרייליך און זי פילט זיך צופרידן און זי האט צייט צו פארברענגען מיט מיך, ס'איז א שאלה אין הלכה צו א מענטש מעג גיין ארבעטן ביינאכט. האסט געוואוסט דערפון? דו ארבעסט א גאנצן טאג, דו קומסט אהיים זעקס אזייגער, דו גייסט עסן סאפער, און זאגסט צו דיין ווייב, דו ווייסט, יעצט מאכט מען נישט גענוג געלט, איך וויל גיין נעמען א נייט דזשאב, איך וויל ארויסגיין יעדע נאכט פאר 3 שעה. און די ווייב זאגט, ניין, איך בין נישט מסכים. וועם פאלגט מען? פאלגט זי. ער טאר נישט גיין ארבעטן, ס'איז איר צייט. ס'איז אין די וועלט איז אנגענומען אז די מאן ארבעט בייטאג ביינאכט איז אינדערהיים. זאג נישט מ'לויפט ארויס דאווענען מנחה מעריב און אפשר א שיעור אויכעט, אבער די פאר שעה וואס מ'דארף זיין אינדערהיים, אסאך מענטשן פאר שעה איז צו סקערי פאר זיי, די שעה וואס מ'דארף זיין אינדערהיים בלאנגט פאר זי. אסאך, זאג נישט אסאך פרויען וואס מאכן זיכער די מענער זאלן ארויסגיין, זיי מאכן עס אזוי אנקאמפארטעבל אז די מענער קענען נישט ווארטן אוועקצולויפן. אבער בעצם. ס'איז איר צייט, דו טארסט נישט גיין ארבעטן. פארוואס? ווייל דו דארפסט מיך מקיים זיין צו משמח זיין דיין ווייב, דזשאסט ביי זיין מיט זי, דזשאסט ביי דארט זיין און ביי רעדן מיט זי, ביסטו מקיים, די זעלבע זאך איז מיט דיינע קינדער אינדערהיים. סאו אונז זענען מקיים מצוות, ס'איז בכל דרכיך דעהו, מיט יעדע וועג, יעדע זאך וואס דו טוסט, דינסטו דעם אייבערשטן. און וואס הייסט דו דינסט דעם אייבערשטן? טראכסטו צוויי זאכן, קענסטו טראכטן איך טו יעצט א מצוה אין די תורה, אדער איך קען טראכטן וואס איז רצון השם. וואס איז ענדערש צו טראכטן? רצון השם, פארשטייט זיך רצון שטייט אין די תורה, וויאזוי ווייס איך ס'איז רצון השם? דביקות מיינט אז איך אנערקען אז יעדע מצוה איז נאנט צו ווערן מיטן אייבערשטן. איך וויל מקיים זיין די תורה ווייל איך וויל נאנט זיין מיטן אייבערשטן. די תורה איז געשריבן געווארן די אייבערשטער כדי איך זאל מקיים זיין כדי איך זאל נאנט ווערן און האבן דביקות מיט השם. לאמיר ענדיגן נאך צוויי שורות. וצריך להיות דבוק בהשם יתברך במחשבתו, און מען דארף א גאנצע צייט זיין דבוק, קאנעקטעד, אין עברית זאגט מען דבק, פארגלו, אזא צוגעגלוט צום אייבערשטן יתברך, במחשבתו לייחד יחודים, אוי דאס איז שוין א סקערי ווארט, אז שם הקדוש האט געזאגט אז א איד דארף מייחד זיין יחודים. טראכט איז נאר דא איין באשעפער, איז מייחד א יחוד. ניין ניין נישט אקעי, מייחד זיין יחודים, די בעל שם הקדוש מיט זיינע תלמידים פלעגן, אין קבלה איז דא אסאך מיני אותיות, יעדע אות האט זיך אין זיך צירופי אותיות מיט צירופי שמות, עסט קוקן אין די סידורים האבן יעדע יוד קיי וו קיי האט אנדערע סגול שווא'ס, ס'האט אנדערע חשבונות, סאו די תלמידים, תלמידי הבעל שם און די בעל שם הקדוש האט זייער זייער געלעגן אין צירופי שמות, און דאס דאס רוב עולם האט היינט נישט קיין די קוועשאן איז צו די בעל שם טוב רעדט דא פון די יחודים, אדער רעדט ער פון. ער רעדט פון די יחודים און זענען נישט רעלעוואנט פאר אונז. נישט רעלעוואנט, יא. דאס איז די קוועשאן, אפשר רעדט ער ס'איז דא א אנדערע מין יחוד פון מאכן א יחוד השם, ווען דו טוסט א מצוה. בעל שם הקדוש האט געהאלטן יעדער דארף מייחד זיין יחודים. ווען דו טוסט א מצוה, ווען דו טוסט א מצוה. און דו טראכסט פארוואס טו איך עס? פארן אייבערשטן. האסט נישט יחודים צו טון. איז עס האסטו געמאכט האסטו געמאכט א יחוד השם. יא, אבער נישט דאס מיינט. מייחד יחודים מיינט די קאודס. די מעיטריקס, איף יו נאו וואט איי מין. אבער מ'קען עס מער מגשם זיין פאר אונז. אקעי, נאכאמאל, דו קענסט עס לערנען די צירופי שמות, די צירופי אותיות, ס'איז דא די פשוט'ע לעוועלס, עס שטייט אין ספרים, ס'איז נישט אזוי סקערי, פון די סידור רבי יעקב קאפל פון די בעל שם טוב'ס תלמיד און אלע די סידורים איז עס קלאר, קענסט אריינקוקען די סידור הרש"ש איז שוין אביסל מער קאמפליצירט, דאס דאווענען שמונה עשרה אין סידור הרש"ש איז, ווילסט עס ברענגען? ס'ליגט דארט. ער רעדט פון א צווייטע מין ענין. סידור הרש"ש האט קען דאך דויערן א שעה צייט אזא שמונה עשרה. טויזענטע אותיות מיט אלף בית אלל די וועי אן טאפ די כ'מיין אז ער רעדט פון די וועג פון כ'מיין אז ער רעדט מער פון די וועג פון ברסלב וואס איז ארויסגעברענגט. דאס איז נישט פאר אונז. יא, על כל פנים ס'איז אונז ליגן מיר נישט אין דעם, אבער אונז דארפן וויסן כאטש אז ס'איז דא אזא זאך, און ער זאגט אז דאס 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 איז די זאך וואס די בעל שם טוב האט אויסגעלערנט זיינע תלמידים, קען זיין דאס איז דאס איז דאס איז די רבי געמיינט נשתכח תורת הבעל שם מייחד זיין יחודים, קען זיין. ס'איז דא באקאנט, אה, שטארק, ס'איז דא באקאנט אז די קוק. איך לייג צו די קעמערע, זעסט? פארשטייסט? די גאנצע סידור איז אזוי. טויזענטע אותיות, סאו וואס מ'האט געטון איז, מ'האט געזאגט שמע, האט געדויערט א האלבע שעה, ווייל מ'האט געזאגט אלוקינו א' ל', א' ק' י', די גאנצע צירופי צירופי צירופי. קען מען קוקן י' ק' ו' ק' אויסגעשריבן אזויפיל מיני וועגן. אונז ליגן מיר נישט אין דעם, באט באט דער בעל שם טוב שרייבט אסאך מאל זיינע תלמידים האבן געשריבן אז ווען מ'דאווענט און מ'האט אינזין די אותיות, איז די תפילות גייען אסאך מער ארויף, עס איז אסאך מער נתקבל און מער א שייכות מיטן אייבערשטן. על כל פנים, מייחד זיין יחודים, אזוי שרייבט ער, וכן כשאדם הולך בדרך, זעלבע זאך ווען א מענטש גייט אונטערוועגנס, זיצט אויף א עירפלעין, אדער אויף א מאטארסייקל. בעל שם טוב האט אינזין געהאט דאס נישט האט אינזין געהאט נאר די אלף בית אדער האט אינזין געהאט די אייבערשטער ווייל ער האט געוואוסט וויאזוי פונקטליך די ניין, מייחד זיין יחודים, ס'איז קלאר, קלאר ער האט געמיינט, ער האט געמיינט די שמות, די אנדערע זאכן איז דאך פשוט האט ער גערעדט וועגן דעם. למשל א אינגערמאן זעצט זיך היינט אראפ מיט קיינעם סאו וואס איך גיי יעצט מייחד זיין ער הייבט אן צו זאגן דו קענסט נישט קיין מייחד זיין יחודים, ניין בעל שם טוב די חלק קען מען אונז נישט מקיים זיין. ניין בעל שם טוב האט אינזין געהאט, דו קענסט נישט שפאניש, ער האט געוואוסט ווי די אותיות זענען. דו קענסט דיך אריינלייגן אין דעם, ס'איז א גאנצע לימוד, ס'איז א שפראך. ער האט געוואוסט וואס די רוחניות'דיגע זאכן זענען, ער האט באמת אינזין געהאט, באמת קאנעקטעד מיט עפעס. ס'שטייט דא טוט זיך דא, יא. שוין, על כל פנים האט געזאגט מייחד יחודים, על כל פנים ביז אהער קען מען עס פארשטיין, וכן כשאדם הולך בדרך, זעלבע זאך ווען א מענטש גייט אונטערוועגנס, ואינו יכול להתפלל וללמוד כדרכו, א מענטש קען נישט לערנען און דאווענען געהעריג ווען דו זיצט אין א קאר און דו דרייווסט, צריך לעבוד אותו באופנים אחרים, קען דינען דעם אייבערשטן אנדערע וועגן. ס'דא איינער וואס לעבט אין אין אזוי ווי ר' אביגדור מילער האט געלעבט און יעדע זאך וואס מען זעט, זעט מען זעט מען זעט מען די אייבערשטער גדלות הבורא, מען זעט א פירות, מען זעט די שיינע הימל, די זון, די פלאוערס מיט די עפלעך מיט די אראנדזשעס מיט די ראודס מיט די זאכן און מען דאנקט דעם אייבערשטן, סאו יעדע רגע ביסטו דבוק אינעם אייבערשטן, דאס איז די באטאם ליין איז צו נעמען א מענטש ער זאל אנקומען. צדיקים פלעגן מתקן זיין נשמות אויפן וועג. מתקן זיין נשמות האבן צדיקים געטון, איך ווייס נישט. זיי האבן געהאט אנדערע זאכן האבן געטון חוץ לערנען. און לאמיר ענדיגן נאך דריי שורות, ואל יצייר את עצמו בזה, א מענטש זאל זיך נישט מצייר זיין מיט דעם, כי השם יתברך רוצה שיעבדהו בכל האופנים, דער אייבערשטער וויל זאלסט אים דינען מיט אלע וועגן, דאנט פיל בעד אז דארפסט דינען דעם אייבערשטן יעצט קען איך נישט לערנען. קענסט דינען דעם אייבערשטן אנדערע וועגן. וואס טוט א מענטש ווען ער איז טמא? וויאזוי קען ער דינען דעם אייבערשטן? יא, די מעשה ר' מיילעך איז געווען איינגעשפארט שוין קיין נעגל וואסער, וואס האט ער געטון? טראכטן מעגסט דאך. טאנצן. ניין, נישט ארויס פון בעט. נעגל וואסער, קענסט די מעשה אין די קרעטשמע. דארף האלטן אין איין דינען דעם אייבערשטן, וואס? נאך פון נאך פון קדושה זיין געגאנגען אין גלות און זיי געלייגט אין תפיסה. יא. אה יא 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 מיט די מיט די מיט די דאווענען צופרי מיט די יא. געטאנצן. געטאנצן. שוין זאגט ער אזוי. פעמים כי השם יתברך רוצה שיעבדהו בכל האופנים, די אייבערשטער וויל מ'זאל דינען אלע וועגן. וואס ס'קומט דיך אונטער. קענסט קיינמאל נישט וויסן וויאזוי די אייבערשטער וויל. כ'האב א אינגערמאן א חבר מיינע וואס ער ער האט געזוכט א דזשאב פאר א לאנגע צייט, ממש אין צרות איז א בארג, האט ער אנגעטראגן א דזשאב, ער דארף דארט זיין פיר אזייגער פארטאגס, און ס'איז זייער ווייט פון דא, שעה אוועק פון דא, נישטא קיין איד דארט אין די גאנצע געגנט. און ער דארף ארבעטן ממש, סאו ער האט אנגערופן זיין זיין עפעס א זייער א חשוב'ע איד אין ארץ ישראל, און ער האט אים געפרעגט וואס זאל ער טון, איך מיין ער קען נישט דאווענען מיט מנין, ער קען נישט קומען צו דאווענען דארט א האלבע שעה פופצן מינוט איך ווייס נישט אין די אפיס דארט און יעדן טאג בקביעות נישט צו דאווענען מיט מנין שחרית, צו ער זאל אננעמען די דזשאב צו נישט, הע? איך ווייס נישט, עפעס א מין ארבעט, איך וויל נישט כאפן ווער ס'איז, ס'גייט דאך אראפ, א גוי, א מין ארבעט ער געמוזט דארט זיין. און האט ער גערעדט מיט א זייער א חשוב'ע איד פון ארץ ישראל, האט ער אים געזאגט ניין דאס די אייבערשטער וויל זאלסט ארבעטן, האסט געזוכט א דזשאב ווי לאנג, דו האסט א דזשאב, דיין דו דארפסט ברענגען פרנסה דיין ווייב און קינדער, דו דארפסט קאווערן די בילס, דו דארפסט, איז האסט נישט קיין ברירה, אוודאי זאלסטו זען וועסט טרעפן א אנדערע דזשאב, ער ארבעט שוין דארט א לאנגע צייט, די אייבערשטער וויל ער זאל אים דינען די וועג, וואס קענסטו טון? יעדע זאך, אז זאגט ער זאגט ער ואל יצייר עצמו בזה, זיי נישט מצער, די אייבערשטער שיקט דיך געוויסע מיני אופנים, ער וויל דו זאלסט טון די אייבערשטער די וועג, פעמים באופן זה, פעמים באופן זה, יעדע מאל עפעס א אנדערע וועג, וכך נזדמן לפניו לילך לדרך ולדבר עם בני אדם, וועגן דעם האט די אייבערשטער צוגעפירט אז ס'זאל גיין אונטערוועגנס די וועג, נישט יענע וועג, דא זאל די ברידזש זיין צוגעשפארט, פאר די 2 חדשים דארף מען ארויספארן די וועג. אז מ'דארף רעדן מיט אלע מיני מענטשן כדי לעבוד אותו באופן השני, מ'קען דינען דעם אייבערשטן מיט א אנדערע וועג, מ'דארף האלטן אין איין דינען דעם אייבערשטן מיט וועלכע וועג וואס מ'קען נאר, דאס איז די באטאם ליין, מ'קען נישט וויסן וויאזוי דער אייבערשטער וויל, איינער געמאכט דארט זיצן לערנען, ס'איז דא א באקאנטע ווארט, כ'האב עס געזען אינעווענדיג, כ'דענק שוין נישט ווי, כ'מיין די ספר בעל שם טוב ברענגט עס, באט כ'דענק נישט אין וועלכע ספר, אז ס'שטייט דארטן אז ווען בלעם האט געזאגט פאר כלל ישראל מה טובו אוהליך יעקב משכנותיך ישראל, ס'שטייט פון בעל שם הקדוש, פארוואס שטייט מה טובו אוהליך יעקב משכנותיך ישראל, וואס הייסט א אוהל? אוהליך, א אוהל איז א טענט, משכנותיך, משכן איז א דוועלינג, איז א הויז, און ס'שטייט יעקב און ס'שטייט ישראל, מה טובו אוהליך יעקב, האסט אמאל געטראכט אינדערפרי, מ'זאגט עס יעדן, פארוואס זאגט מען דא יעקב, דא ישראל, דא אוהל און דא משכן? אונז ווייסן מיר דאך אז יעקב מיינט א פשוט'ע איד. ישראל איז א איד א צדיק וואס איז שוין אנגעקומען צו א העכערע מדריגה, יעקב אבינו איז זוכה געווען צו בחינת ישראל, ישראל איז לי ראש, ישראל איז יש שישים ריבוא אותיות לתורה, ישראל איז א העכערע נאמען, כי שרית עם אלוקים, האסט דיך געשלאגן מיט א מלאך האסטו זוכה געווען יעקב אבינו צו דורכגיין א גרויסע נסיון, זעט אויס און האט באקומען דעם נאמען. יעקב איז י' עקב, עקב איז די עקביים, איז די נידריגע פשוט'ע איד, י' האט א נשמה איז א צדיק, על כל פנים, כ'מיין ער האט א נשמה אבער ער איז א ערליכע איד, ער איז א איד, ס'איז א פשוט'ע איד און א תלמיד חכם. עס איז באקאנט דער אור החיים הקדוש רעדט וועגן דעם אין פרשת ויקרבו ימי ישראל דארט פרשת ויחי, על כל פנים ס'זאגט דער בעל שם אזוי, מה טובו אוהליך יעקב, ווי גוט איז די אוהל פון יעקב, די טענט פון א פשוט'ע איד, פונקט אזוי חשוב ווי דער צדיק וואס איז אין א משכן וואס זיצט און לערנט א גאנצע טאג. זאגט ער מה טובו די אוהל פון יעקב א פשוט'ע איד, ער שטייט אין מאנהעטן, על המחיה ועל הכלכלה, און ער ארבעט מורא'דיג שווער, די לעצטע מינוט, ער כאפט זיך נאך נישט געדאווענט מנחה, נישט דא קיין מנין דא, ער איז איך ווייס איז אויף פארטי סעווען סטריט דארטן, לויפט ער צו א פעי פאון, היינט איז נישט דא קיין פעי פאונס, אבער ער לויפט אין א ווינקל, ער מאכט זיך ווי ער רעדט און ער דאווענט א שמונה עשרה דארטן, ער האט זיך דבוק צום אייבערשטן די איין סעקונדע, זאגט ער דאס איז א אוהל, ס'איז א טענט, מ'געט א מאך א טעמפארערי הויז, כ'האב א טעמפארערי בית מדרש, יעקב מאכט א גאנצע צייט טעמפארערי שולן, ווי ער איז נאר, ער איז, יעצט איז ער אין די אפיס, יעצט אין די ארבעט, ער איז אין די בוידעם און ער שלעפט דארטן די פייפס, און ער דאנקט, ער זאגט דעם אייבערשטן איך ארבעט פאר דיך, איך וויל מאכן געלט פאר מיינע קינדער, איך וויל קענען באצאלן, איך דין דעם אייבערשטן, דאס איז זיין טענט, ווי ער גייט לויפט ער ארום, ער זיין שול איז אין א טענט. משכנותיך ישראל א צדיק, ער זיצט אין כולל א גאנצן טאג, ער זיצט און לערנט, ער קען זיצן אזוי, כוונת אויך צום בעל שם טוב, ער ברענגט צום בעל שם טוב. איז דאס די ווארט אז יעדע זאך קען מען דינען דעם אייבערשטן די וועג אדער די וועג, שכוח שמואל, שכוח. אז מען דינט דעם אייבערשטן אדער אויפן וועג פון אוועקשטעלן א שול, אז מען שטעלט זיך אוועק און מען דאווענט, אדער מאכט מען א טענט ווי מען גייט נאר. כ'וויל זאגן א אינטערעסאנטע זאך און איך מיין מיט דעם וועט מען ענדיגן, ס'איז דא א אינטערעסאנטע זאך פון אין סייקאלעדזשי, איינע פון די מהלכים וויאזוי מען קוקט אן די מחשבה איז, איינע פון די וועגן וויאזוי מען קוקט די מחשבה איז אז מען צוטיילט עס, איז זיי רופן עס קאגניטיוו ביהעיוויער טעראפי. אז מען קוקט אויף די מחשבה פון די מענטש, די מחשבה איז די ערשטע זאך וואס א מענטש טראכט. און אזוי א מענטש קען טוישן די וועג וויאזוי ער טראכט ממילא וועט ער זיך אויפפירן אנדערש. דאס הייסט אזוי, ס'איז דא א מעשה פון די בעל התניא ברענגט די מעשה אז ער ברענגט א משל אז איינער האט געפרעגט פארוואס די בעל שם טוב האט גענומען אסאך קאנצעפטס פון קבלה און עס געברענגט פאר פשוט'ע מענטשן. למשל אונז ווייסן מיר אלע די עשר ספירות יא? כתר חכמה בינה, חסד גבורה תפארת נצח הוד יסוד מלכות, די חסידישע ספרים זענען זייער ביזי, אברהם איז געווען חסד און יצחק איז געווען גבורה, און יעדע זאך מען דינט דעם אייבערשטן מיט די מידות, איז און די מייחד זיין יחודים, די אלע זאכן, סאו ס'איז געווען וואס האבן געהאט טענות אויף די בעל שם טוב, דו ברענגסט קבלה, קבלה איז געווען פאר העכערע מענטשן וואס האבן געענדיגט אזוי ווי דו האסט פריער געזאגט מעלים כריסם מיט ש"ס און פוסקים, און נאכדעם האבן זיי אנגעהויבן צו לערנען, דא ברענגסטו פאר פשוט'ע מענטשן, מען לערנט זיי אויס קבליסטישע קאנצעפטס אויף עבודת השם. זאגט די בעל התניא א משל אויף דעם, אז ס'איז געווען אמאל א קעניג, אה לייג אראפ די קוגל דא, אז ס'איז געווען אמאל א קעניג וואס האט געהאט איין איינציגסטע זון, קענסט די מעשה? ער געהאט איין איינציגסטע זון, די זון איז קראנק געווארן, און מ'האט געטרייט אלע דאקטוירים אין די וועלט און גארנישט האט נישט געארבעט. די קעניג האט גערופן ממש און געשיקט אלע די ווייטערע לענדער, ס'איז אנגעקומען איין מענטש פון גאר עפעס א ווייטע לאנד און עפעס א ריזיגע דאקטער און ער האט געזאגט אז ער ווייסט וויאזוי מ'גייט היילן דעם קינד ווייל דער קינד איז כמעט געשטארבן, האט ער געזאגט מ'דארף נעמען די שענסטע טייערסטע דיימאנד אין די וועלט, עס צומאלן אויף דאסט, עס אריינלייגן אין א עסן אריין און געבן צו טרינקען פאר דעם קינד פאר אפאר טעג, עט ער ווערן געזונט און שטארק. ווי ליגט דעם גרעסטן דיימאנד? די קעניג'ס קרוין. אמאליגע צייטן א קעניג אן א קרוין איז אזוי ווי ס'איז געווען א גאנצע מלוכה געזעצן אויף מלוכה מיט דעם שיינע. אזוי ווי א רבי אן די בעקיטשע. אזוי ווי א רבי אן די בעקיטשע. סאו האט ער געזאגט אז שוין. און וואס איז געשען? האט דער קעניג נישט געהאט קיין ברירה, און די יועצים זאגן, הער דיך איין, דו האסט דאך די שענסטע, שוין, מען האט אראפגענומען פון קעניג'ס קרוין דעם דיימאנד, מען האט עס צומאלן, מען האט געגעבן פאר דעם קינד, די קינד איז געהיילט געווארן. זאגט די זעלבע זאך אז קבלה מיט די אלע ענינים איז ממש אויפן קרוין כביכול פונעם אייבערשטן, ס'איז וואס פון די העכסטע גאר הויכע ענינים, הויכע פענסטערס, ניין? וויאזוי פלעגט מען זאגן? זאגט בעל שם הקדוש האט געזען אין כלל ישראל איז דאך די בן יחיד פונעם אייבערשטן, און ס'ווערט סוף דורות דא שוין 2000 יאר אין גלות, איטס נאט גאנא ווארק, מ'דארף אנהייבן צו ברענגען קאבאליסטישע קאנצעפטס, מ'דארף אנהייבן אויסלערנען עפעס מער, האט ער אראפגענומען פונעם אייבערשטנ'ס קרוין כביכול הויכע זאכן, נישט אלעס, געוויסע ענינים, און אראפגעברענגט פאר אונז, אז אונז זאל מען זיך קענען דורך דעם נאנט ווערן צום אייבערשטן. און אז אונז לערנען מיר דא דעם שיעור פון פסיכאלאגיע מיט חסידות, איז ממש דאס, ווייל די שיעור איז נישט אויפצואווייזן אז חסידות איז ריכטיג ווייל מ'זעט אז קבלה, אז ס'שטימט מיט סייקאלאדזשי, פונקט פארקערט. איך וועל ארויסנעמען סייקאלאדזשי פון קבלה, זייער אסאך זאכן טאקע זעט מען אז ס'שטימט, זייער אסאך זאכן וואס אונז לערנען מיר דא די תורת החסידות איז עכטע קבליסטישע קאנצעפטס און עכטע פסיכאלאגישע קאנצעפטס, איז אונז לערנען מיר ארויס פון דעם א זאך, איז דא א זאך וואס הייסט קאגניטיוו טעראפי, איך רוף עס, ס'הייסט CBT הייסט עס, סאו איך רוף עס חכמה בינה טעראפי. ס'הייסט אזוי, אין די חסידישע ספרים ברענגען זיי בשם די קבלה ספרים אז ס'דא אזא זאך אין אונזער קאפ איז דא אזא זאך וואס הייסט חסד מיט בינה, כ'מיין חכמה מיט בינה, צוויי פארטס פון אונזער קאפ, און אונז ווייסן מיר אז ס'דא א רייט העמיספעיר און די לעפט העמיספעיר פון א מענטש'ס קאפ, יא? די רעכטע זייט פון א מענטש'ס מח איז ריספאנסיבל פאר זאכן וואס ער זעהט, ער געדענקט פיקטשערס, א ארטיסט האט זייער א גוטע, די רעכטע מח פארט פון זיין מח איז זייער גרויס. די לינקע פארט איז נאמבערס מיט נעמען מיט מסדר זיין זאכן, ס'איז מער א מסודר'דיגע זאך, און די רעכטע זייט איז מער לאפטיעסט, מער אזוי א מענטש קען גוטע עצות מיט זאכן אין זיין רעכטע, זיין רעכטע זייט. הע? אימעדזשינג מיט די אלע זאכן יא, מ'קען זען לא עלינו ווען מענטשן האבן סטראוקס קען מען זען וועלכע חלק פון זיין מח האט, אסאך מאל פארלירן זיי די ווערטער זיי קענען נישט רעדן ווען זיי האבן ווייל די לינקע פארט פון די מח האט געהאט איז געשען עפעס א קלאג סאו זיי קענען נישט רעדן ווייל די אודיטארי די ווערטער חלק פון זיין מח איז נישט דא אבער זיי קענען מאלן און זיי קענען אבער ווערטער קענען זיי נישט זאגן אסאך מאל זעט מען פארקערט זיי קענען זאגן זאכן וואס ער געדענקט ווערטער אבער ס'האט נישט קיין ס'הייסט חכמה בינה און יעדע זאך וואס א מענטש טראכט אריבער דו טראכסט עפעס אדורך איז קודם פאלט דיך איין א חכמה, עס פאלט דיך איין אן איידיע, די בינה איז דער פראקטישער, די בינה זאגט דיך, איין מינוט, ווער זאגט ס'איז ריכטיג, אפשר איז אזוי, סאו די חכמה זאגט איין מינוט, איך מיין אזוי, און אהין צוריק דורך די קאנווערסעישאן קומט מען צו א קאנקלוזשען, צו א דעסיזשען, צו א סך הכל, דאס ווערט אנגערופן דעת. דעת מיינט אז מען האט עס שוין דורכגעטון פארוואס יא און פארוואס נישט. די בינה קען קיינמאל נישט אויפקומען מיט קיין נייע עצות ווייל ס'שטימט נישט, ס'דא מענטשן וואס זענען זייער מער די בינה איז סאך שטערקער אין זיי, און ס'דא מענטשן די חכמה איז סאך שטערקער אין זיי. די מענטשן וואס די בינה אין זיי איז זייער שווער פאר זיי אויפצומאכן א ביזנעס, זיי קענען נישט טראכטן פון א נייע אידעע, wow מ'גייט עפענען א ביזנעס און מ'גייט טון, איין מינוט ווי גייט מען נעמען די געלט, איין מינוט די נאמבערס שטימען, איך קען נישט אזוי. נאך די אנדערע מענטש, ער די חכמה איז מורא'דיג גרויס, ער קומט אן מיט איידיעס מיט עצות, און ער. יעצט דארף ער זיך אוועק זעצן מיט אדער מיט זיין אייגענע בינה אדער מיט א צווייטער וואס האט בינה און ער טראכט עס אדורך, יענער זאגט אים איין מינוט לאמיר עס פראקטיש זען וויאזוי מען גייט עס מאכן, און צוזאמען קומט ארויס דעת. מענער געווענטליך האבן סאך מער חכמה, פרויען האבן מער בינה. פרויען זענען קומען קומען מעלמא דבינה, ס'הייסט און חכמה איז אבא, בינה איז אמא, אזוי על פי קבלה. איז יעדע זאך וואס א מענטש טוט דארף ער דורכקלערן זיין מחשבה. ווען ער טראכט דורך זיין מחשבה קומט ער אפ צו א דעסיזשען צו א פערטיגע זאך. און אזוי אויך קבלה רעדט וועגן די מידות, וואס האט שוין צוטון מיט די מידות, חסד גייט אן אויף די רעכטע האנט, מיטן גבורה, די רעכטע האנט, די רעכטע זייט זאגט פאר א מענטש דו זיי מקרב איינעם און זיי ווארעם, און זאלסט האבן רחמים מיט אהבה, די אלעס באלאנגט אונטער פון מידת החסד, פון געבן אן א חשבון. גבורה איז טאקע אונטער בינה, אונטער די לינקע זייט, די לינקע זייט פון די מח זאגט פאר די מענטש איין מינוט ווער זאגט ס'שטימט, איז גבורה איז די לינקע האנט, גבורה איז נישט דווקא א שלעכטע זאך, גבורה פארקערט עס האלט צוריק איין מינוט איין מינוט איין מינוט וואס טיילסטו אזויפיל צדקה האסט דאך שוין פאר דיך אליינס מארגן צופרי פאר ברויט וואס מאכט דיך אז זאלסט נישט געבן דיין גאנצע געלט? תפארת. תפארת איז צו ביידע צוזאמען. אזוי ווי צווישן חכמה און בינה ווען ס'ענדיגט זיך איז דא דעת, איז צווישן חסד מיט גבורה איז דא תפארת, תפארת זייער גוט, תפארת איז די וואס וואס ווען מ'האלט שוין מ'האט שוין צוגעהערט צו די חכמה, מ'האט שוין צוגעהערט צו די כ'מיין חסד און רחמים, האלט מען ביי תפארת. זעלבע זאך נצח מיט הוד יסוד און נאכדעם מלכות. איז די אלע זאכן זענען פונקטליך וויאזוי די אייבערשטער האט אונז באשאפן. נישט נאר אונז, אלעס אויף די וועלט האט די אייבערשטער, יעדע זאך האט געדארפט דורכגיין די עשר ספירות ביז ס'איז אנגעקומען אסאך מאל, מלכות איז שוין די נעקסטע כתר, נאכאמאל חכמה בינה דעת. חסד גבורה תפארת יסוד מלכות נאכדעם כתר, ביז ס'איז אנגעקומען דא אסאך צמצומים ביז עס איז אנגעקומען אהער, וואס אונז האמער א פיזישע וועלט און אונז זעמער באשאפן געווארן מיט דעם זאך. אונזער נשמה, ווי ליגן דיינע מידות? אויף די פלייש? ווי ליגן דיינע מידות? אין דיין קאפ, אין דיין אין דיין מחשבה. די חלק פון דיין, די חלק פון דיין מחשבה, דיין נשמה איז אין דיין מחשבה. וואס איז די האנט וואס איז קאנעקטעד צו יענע חלק פון די נשמה, פירט זיך אויף אזוי. וועגן דעם טוהן מיר עס אלע מיט חסד, פארוואס? ווייל וואס אונז טוהן מיר איז איז מען מעורר אויך אין הימל. יעדע זאך וואס אונז טוהן מיר דא, דער בעל שם הקדוש האט געברענגט פון קבלה צו אונז, אז יעדע זאך וואס א מענטש טוט אויף דער וועלט, שלעפט ער די שטריק אראפצוברענגען אז איך טו אלעס מיט די רעכטע האנט פשט איך וויל מעורר זיין חסד, איך וויל מעורר זיין רחמים פאר מיר און פאר די גאנצע וועלט. און זעלבע זאך מיט גבורה, און זעלבע זאך מיט תפארת. און ווען א מענטש איז מחנך א קינד, ווען ער וועט גיין נאר מיט חסד, וואס וועט געשען? די קינד וועט גיין צו תרבות רעה. א מענטש וועט אויפפירן די קינד נאר מיט גבורה, ליידער אסאך פון אונז זענען אויפגעוואקסן נאר מיט גבורה מיט די שטרענגע ריסטריקטעד קאמיוניטיס ווי מען ציט אונז אויף מיט נאך רולס און נאך רולס און נאך און מען פייניגט די נשמה פונעם מענטש וואס געשענט? פאלט מען אויך ארויס. ווי איז די תפארת? סאו מ'דארף גיין דרך הממוצע. דאס איז. הא? יא, גוט געזאגט. סאו דאס דאס איז דאס וואס ס'שטייט פון די רמב"ם אז א מענטש זאל גיין דרך הממוצע, ווייסט וואס דרך הממוצע? דא אין די מצוה, אין דעת און מיט תפארת. דאס הייסט, מ'דארף גיין דרך הממוצע, מ'דארף גיין אייביג שוקל דעת זיין וואס איז די ריכטיגע זאך, דורכטון די זאך און אנקומען צו דעם. און די מענטשן וואס האבן געארבעט מיט זייער ווייבער, טאמער, נישט אלעמאל איז גוט צו ארבעטן מיט די ווייב, ווענדט זיך ווער די מענטש איז, ווענדט זיך די ווייב איז. אסאך ביזנעסעס האבן זייער מצליח געווען, טאמער די מאן און די ווייב האבן געארבעט צוזאמען. זיי האבן זיך דורכגעשמועסט יעדע חלק, ווייל זי האט איין פערספעקטיוו וויאזוי זי זעט זאכן, און ער האט זיין וועג וויאזוי מ'זעט זאכן. טאמער מ'ארבעט עס אויס צוזאמען, און יעדע זאך האט א שיינע דעסיזשן צוזאמען האבן זייער זייער מצליח געווען אסאך מענטשן. דאס איז זכו. יא, אבער טאמער לא זכו, דאן זאל מען נישט ארבעטן מיט די ווייב, זי זאל ארבעטן אין איין פלאץ און דו ארבעט אין די אנדערע פלאץ. אבער דאס איז די זאך. און דרך אגב, איך זאג זייער א שיין ווארט, אז ס'שטייט אז אברהם אבינו איז געווען מידת החסד. וואס הייסט איז געווען מידת החסד? ער האט געזען אז די אייבערשטער האט באשאפן די וועלט מיט חסד. אלעס איז קיינדנעס, אלעס איז אזוי גוט, די אייבערשטער האט באשאפן טעיסט באדס, די אייבערשטער האט באשאפן קאלער, איך האב א נאנטע חבר מיינע וואס קען נישט זען קיין קאלערס. שטעל דיך פאר דו וואקסט אריין דו זעסט נישט קיין קאלערס, דו ווייסט קאלערס טוישן דיין מוד? אייבערשטער האט דיך באשאפן מיט א חוש הריח אז דו קענסט שמעקן, איך האב געהאט איינער וואס איך וועם איך קען וואס קען נישט שמעקן, האסט טעיסט באדס קענסט טעיסטן דיין עסן, איך קען איינער וואס קען נישט טעיסטן די עסן, גראדע שאקלט זיך ווי א וואך, ווי א צייט, צייט עפעס א פרוי וואס איך קען, ס'איז צייטן וואס זי קען נישט טעיסטן, א עלטערע פרוי האט פארלוירן, סאו יעדע זאך איז א חסד, די אייבערשטער קען באשאפן די וועלט תכלית הבריאה אן די אלע זאכן, ס'האט נישט אויסגעפעלט אריינצולייגן נגינה, די אייבערשטער האט נישט געדארפט באשאפן א גיטאר. רייט? די אייבערשטער האט נישט געדארפט באשאפן נגינה, ס'איז א עקסטערע מתנה פאר תכלית הבריאה, פארוואס אונז זעמיר געקומען דא, אריינצוכאפן תורה און מצוות ווי מער, און נאנט ווערן מיטן אייבערשטן, זיך אויסהאלטן מצוות, צוריק גיין צו יענע וועלט און לעבן דארטן בעיקר פאר אייביג, האט נישט אויסגעפעלט אריינצולייגן די אלע זאכן, די אייבערשטער האט נישט געדארפט אריינלייגן א בי מיט האניג, פארוואס האט ער דאס אלעס אריינגעלייגט? כדי ער האט אונז ליב, אז דו ביסט שוין דא, איי וואנט טו מעיק איט קאמפארטעבל פאר יו, כ'וויל דיך אריינלייגן וויפיל מער געשמאקע זאכן, סאו דאס האט. אברהם אבינו געזען אז דער אייבערשטער האט באשאפן די וועלט פון חסד. שטעלט זיך יעצט א שאלה, יצחק האט געדינט דעם אייבערשטן מיט גבורה, פארוואס? אונז האט מען געזאגט אז מען דארף טון וואס דער טאטע האט געטון, מסורה! פארוואס האט ער געזוכט א נייע וועג? דער טאטע איז געווען א גערער און ער איז געווארן א סאטמארער, ער איז געווען דער טאטע איז געווען א סאטמארער און ער איז געווארן א חבדסקער, וואס גייט דא פאר? פארוואס האט יצחק געדארפט דינען דעם אייבערשטן אנדערש? געבט מען א קוק אריין דעם ספר מגן דוד פון די הייליגע טאלנא אין פרשת ויחי, זאגט ער א זייער אינטערעסאנטע זאך, איך גלייב ס'איז נישט זיין אייגן ווארט, אבער ער ברענגט עס דער הייליגן טאלנא, זאגט ער אז יצחק האט נישט געוואלט דינען דעם אייבערשטן מצוות אנשים מלומדה, א ראבאט, ער האט נישט געוואלט נאכדינען דעם אייבערשטן, מיין טאטע דינט מיט חסד, איך דין אויך מיט חסד, ער האט געזוכט א נייע וועג, וויאזוי קען איך, האט ער אנגעהויבן ארומצוקוקן די וועלט, זאגט ער, wow די גבורה, די אייבערשטער איז אזוי פאוערפול! ער האט געקוקט אויפן לבנה ווי ווייט ס'איז, ער האט געזען די שטערן, ער האט געזען די זון, ער האט געזאגט, די אייבערשטער איז אזוי שטארק! Wow, ס'איז אזא גבורה! לאמיך דינען דעם אייבערשטן מיט גבורה! שטעל דיך פאר ווען אברהם אבינו וואלט געגאנגען צו די גרענד קעניאן, וואס וואלט ער געזען? כולו רחמים, אייבערשטער איז אזוי ליב! איך בין קיינמאל נישט דארט געווען, אבער איך האב געזען די פיקטשערס און יעדער קומט צוריק זאגן אז די גרענד קעניאן איז אין נעוואדא, ווי איז עס דארט? יא, ווי? ס'איז קאלאראדא קומט עס אויס? די וועסט קאוסט, די אנדערע זייט, לעבן לאס אנדזשעלעס דארט. קיצור ס'איז דא גרויסע ריזיגע בערג, טאלן, ס'איז עפעס א הפלא ופלא פון די וועלט אהין צו גיין. סאו מענטשן גייען אהין, מ'זעט, סאו אברהם אבינו ווען ער וואלט געווען ביי די גרענד קעניאן, ער וואלט געזען חסד, אייבערשטער האט א חסד, אריינגעהערט, יצחק וואלט געזאגט ס'איז אזוי פאוערפול די אייבערשטער, אזא פאוערפול גאט. יעדער איינער לויט זיינע מידות האט ער געזען דעם אייבערשטן. איז האב איך אמאל געטראכט א מורא'דיגע זאך. פארוואס האט אברהם אבינו געהאט צוויי זין? ער האט געהאט יצחק און ישמעאל. יעקב האט געהאט, כ'מיין יצחק האט געהאט עשיו און יעקב, יעקב און עשיו. וואס איז פשט? אברהם אבינו, איך מיין יצחק האט נישט געוואלט דינען דעם אייבערשטן מיט גיין ראבאט, האט ער געזוכט א נייע וועג, גבורה. ישמעאל האט געזאגט וואס דרייסטו א קאפ? איך וויל בלייבן ווי מיין טאטע האט געדאווענט, מיין טאטע האט געדינט מיט חסד, ער האט ליב געהאט יעדעם, איך וועל אויך ליב האבן יעדעם. אבער ער האט עס אויך געטון מיט א ראבאט. וואס איז געשען? ער האט אנגעהויבן ליב צו האבן צופיל מענטשן, ער איז געלעגן אין זנות און די אלע גארביטש. יא, די ישמעאלים זענען דאך תשעה נוטלים. ישמעאלים, דאך אלעס פון אים. יצחק האט געדינט דעם אייבערשטן מיט גבורה, איז יעקב געגאנגען וואן מינוט, איך וויל אויך נישט זיין קיין ראבאט, איך וועל נאכמאכן מיין טאטע, וואס וועט זיין? האט ער געזוכט תפארת, תפארת איז א קאמבינעישאן, איך וועל דינען, איך וועל נוצן אסאך מאל חסד, אסאך מאל גבורה, און מען וועט עס נוצן די ריכטיגע זאך, און טאקע דאס איז די אייבערשטער זאגט יעקב איז בחיר שבאבות, תתן אמת ליעקב, דאס איז די אלטימעט עבודה ווען מענטש דארף טון איז צו טון טאקע דעם אייבערשטן צו האבן די פערפעקט באלאנס. עשיו, איך וועל אויך דינען דעם אייבערשטן פונקט ווי מיין טאטע, גבורה. וואס איז געשען? געווארן א האנטער מיט א רוצח. פארוואס? ווייל ער האט גענוצט צופיל גבורה. עס דארף זיין מיט א באלאנס. טאמער דו נוצט עס נישט ווי ס'דארף צו זיין, וואס וועט זיין? סאו וואס דען? מנהגים מיט הלכות, אדער הלכה, מנהגים וועלכע הלכות מען פירט זיך, יא דארפסטו נעמען פון דיין טאטן אפשר, אדער פון דיין רעבין. אבער זיין עבודה, זיין פערסאנעל עבודה, קען זיין דיין טאטע האט זיך אזוי געשאקלט ביים דאווענען, און דו קענסט בעסער אינזינען ווען דו שטייסט אזוי. גראדע, מען זאגט אז דער בעל שם טוב האט זיך נישט גערירט ביים דאווענען. בכלל דער רוסישער רבי האט זיך צופיל געשאקלט. ער האט בעסער קאנצענטרעיטעד די וועג. קדושת לוי האט אנגעהויבן דאווענען פון איין זייט און געענדיגט די אנדערע זייט, יא ס'איז באקאנט ער האט איבערגעדרייט, האסט אמאל געזען ווי ר' מרדכי שטיינער, די הייליגע ר' מרדכי שטיינער דאווענט? די גאנצע שול נאר דאס וואס שאקלט זיך. מיינע רעבעס פלעגן פארציילן אז די קדושת לוי איז אנגעקומען פון דא ביז דארטן. ס'איז אמת. ער האט אזוי געדאווענט, ער איז געפלויגן, ס'איז דאך באקאנט, ישמח ישראל. יא אבער ער האט נישט יא, אזוי געווען. רבי עקיבא שטייט אז די גמרא זאגט. שטייט אין ישמח ישראל. אדם מוציא בזרע חפץ. ס'שטייט טאקע פון די ישמח ישראל, ישמח ישראל ברענגט אז אין פרשת בהעלותך להגיד שבח של אהרן שלא שינה, זאגט ער ווען דער בארדיטשובער רב וואלט געווען אהרן הכהן בדרך צחות וואלט ער צובראכן די מנורה מסתמא ווייל ער געווען אזא אהרן הכהן האט זיך געקענט האבן די אלע גרויסע מחשבות אן זיך שאקלען. ווער ברענגט ער? ס'איז א אינטערעסאנטע. ווער ברענגט עס? ישמח ישראל. אלכסנדר. סאו מ'זעט אזוי, איז שוין, איז דאס איז געווען די פשט. סאו די בעל שם הקדוש האט אראפגעברענגט די אלע מידות פאר כלל ישראל אז זיי זאלן עס קענען נוצן און ארויסהאבן די מענטשהייט פון וואו אונז קומען. אז דו ווייסט פון וואו דו קומסט, דו ווייסט וויאזוי דו ביסט באשאפן, דו ווייסט די קאודס פון דיין נשמה, דו ווייסט וויאזוי דיין סיסטעם ארבעט, וויאזוי דיין חכמה ארבעט, וויאזוי דיין בינה ארבעט, וויאזוי דיין חסד ארבעט און וויאזוי זאכן ארבעטן, וועסטו וויסן וויאזוי צו נוצן די טולס אויף די וועלט, וועסטו וויסן וויאזוי אנצוקומען און צו קענען טון זאכן. וואס איז געשען דא? איין מינוט. איז געשטארבן? אוקיי, בין איך א 10, 15 מינוט. Next. וואס האט זיך אויסגעלאשן? קיצור, איז יעדע זאך וואס א מענטש טוט קען אריינקלערן אין דעם. סאו יעצט, קאגניטיוו טעראפי ארבעט אזוי, איך וויל ענק זאגן אן אינטערעסאנטע זאך. אן א פען. ארבעט אזוי, מאך א טרייענגל. אקעי, דאס איז א טרייענגל. דאס איז א סיסטעם וויאזוי ס'ארבעט אונזער סיסטעם. סאו דא לייגט מען א T, thoughts. אקעי, מחשבה. מחשבה פון די מענטש, די געפילן, דאס הייסט די פילינגס, און די ביהעיוויער. דאס איז א זייער אינטערעסאנטע זאך פאר דאס הייסט די מעשה. אקעי, סאו קודם א מענטש האט, ווען א מענטש פירט זיך אויף א געוויסע וועג, פארוואס פירט ער זיך אויף די וועג? ווייל ער האט א געוויסע פילינג. א מענטש פילט סעד, ביהעיווט ער ווי א סעד מענטש. ווען א מענטש איז פרייליך ביהעיווט ער ווי א פרייליך, וואס הייסט זיין ביהעיוויער? אדער שמייכלט ער, אדער טאנצט ער, אדער טוט ער עפעס פרייליך, ער גייט אריין אין בית מדרש, אבער זעסט א מענטש איז צובראכן און ער האט איינגעצוימט, עפעס טוט זיך אין זיין ביהעיוויער, וואס וויאזוי ווייסטו אז עפעס איז ראנג מיט זיין פילינגס? סאו טאמער וועסטו טוישן זיינע געפילן, וועסטו מאכן פרייליך, וועט ער ביהעיווען אנדערש. טאמער א מענטש פילט א פחד, וואס טוט ער? ער לויפט אוועק. זיין ביהעיוויער איז לויפן, ער גייט אוועקלויפן. ס'דא מענטשן וואס האבן געזען א פייער ווען זיי זענען געווען קליינע קינדער, און זייטדעם האבן זיי א פחד פון סמאוק. זיי גייען שאפינג אין וואלמארט. און מ'זעט די אנדערע זייט דא smoke. ס'דא געוויסע מענטשן וואס קוקן און רירן זיך נישט. ס'דא מענטשן וואס לויפן צו זען וואס קען מען צו העלפן. מענטשן וואס לויפן ארויס מיט א panic, זיי כאפן אן די קינדער, מ'האט געזען רויעך. וואס איז געשען? ער האט געהאט א feeling אז ס'גייט ווערן פארברענט דא די פלאץ. ער האט געהאט, ער האט געמיינט ווער ווייסט וואס. איז ער ארויסגעלאפן. So דא גייט א arrow די וועג. דא גייט א arrow די וועג. יעצט, וויאזוי ווייסט דער מענטש וויאזוי צו פילן? אלעס האט זיך אנגעהויבן מיט א מחשבה. דיין מחשבה איז געווען אין א סעקונדע האט דיין מח אפגעמאכט אז די זאך וואס איז יעצט געשען דארף איך עס שפירן אזוי, און אז איך שפיר אזוי גיי איך behave ן לויט דעם. Right? לאמיר זאגן א יונגל קומט אריין אין קלאס און ער זעט א אנדערע יונגל רעדט צו א אנדערע יונגל און ווייזט אים אזוי, מאכט חוזק פון אים, דעקט צו די מויל און point אויף יענעם און ער זאגט, ווייסט. So איך הער חיים'ל וואס האט אריינגע walk ט אין די צימער, זיין מח האט מיר געגעבן א זאג אין א רגע אז יענער בארעדט מיך, מסתמא זאגט ער אים אז איך בין א בהמה, און ער פילט ווי א בהמה, וואס געשענט? וואס איז זיין behavior? ער הייבט אן צו וויינען. ער act ווי א בהמה. אדער ווארפט ער עפעס, אדער לויפט ער צו און האקט אים אן די ביינער, אבער ער גייט טון עפעס א behavior וואס האט צו טון מיט זיינע געפילן וויאזוי ער האט געפילט. און וויאזוי האט זיך זיין feeling אנגעהויבן? פון זיין מחשבה. So ווען דו ווילסט טוישן איינעם, וואס טוישסטו? זיין feeling, אבער וויאזוי טוישט א feeling? זיין מחשבה. So סאך זאכן וואס אונז טוהן מיר איז נאר וועגן אונזער מחשבה האט אפגעמאכט דורכן לעבן אז אין אזא און אזא מצב דארף מען אזוי פילן, און ממילא גיי איך behave ן די און די וועג. So לאמיר זאגן אזוי, אז א קינד behave ט נישט אין חדר, יעדן טאג קומט ער אריין און איז זייער וואויל. כ'וועל זאגן א אנדערע משל, כ'האב א טאכטער מיינע קומט אהיים פון school, א קליינע מיידל, און איך קום ארויף אפאר מינוט שפעטער, מיין ווייב זאגט מיך אז מען דארף punish ן דעם מיידל, אין 2 מינוט האט זי געטון אלעס wrong, זי שלעפט די baby 'ס האר, זי האט צובראכן די זאך, זי האט מיך געשלעפט און זי הערט נישט אויף צו וויינען, זי שרייט און זי האקט, איך האב, וואס האסטו געזאגט? איך גיי זי punish ן. זאג איך, אה, זי behave ט נישט גוט, so דו גייסט זיך יעצט נעמען אויף איר behavior. ניין, נישט אזוי האבן אונזערע רבי'ס זיך איידער געטון? טאמער זיצט נישט שיין, איז כאפ א פראסק! פארוואס זיצט ער נישט שיין? עפעס bother ט אים. So דו ווילסט stop ן זיין behavior מיט א behavior? ניין. לאמיך אריינגיין. די מיידל קומט אהיים יעדן טאג אין א גוטע mood און אלעס איז פיין. מסתמא עפעס bother ט זי. So איך גיי רעדן צו איר מחשבה. איך נעם זי אויף מיין שויס. איך זעץ זיך אוועק און איך זאג איר, וואס איז געווען היינט אין school? פארצייל מיך, ווי איז געווען דיין teacher? איך האב געגעבן 15 מינוט attention. זי האט אנגעהויבן צו פילן זי האט value, זי איז געווארן פרייליך מיט זיך אליין. איך קען נישט אריינגיין וואס איז געווען די זאך פונקטליך, צו איינער האט זי געטשעפעט, צו זי געמיינט איינער טשעפעט זי, צו איינער געמאכט אזוי אויף זי. אבער whatever איז, איך האב זי געמאכט טראכטן, האלטן פאר זיך. זי געפילט גוט, און מיט אמאל זי האט מער נישט גע touch ט און גע bother ט קיינעם. So ווען א קינד behave ט נישט, איז ווייל עפעס bother ט אים. פארוואס bother ט אים עפעס? עפעס א feeling האט ער, ווייל זיין מחשבה האט אפגעמאכט אז דאס איז א זאך וואס איז יעצט געשען היינט צופרי, אדער זיין מחשבה האט אים געזאגט איך בין jealous פון א אנדערע יונגל. און אז איך בין jealous פיל איך jealous, און איך פיל jealous, דאן גיי איך טון עפעס דערוועגן, איך גיי אים grudge ענען יעצט. ער ווייסט אבער נישט פארוואס ער האט געכאפט א grudge, but די אלע יונגל פילט jealous פון אים. און אונז adults די זעלבע זאך, יעדע זאך וואס געשען צו אונז, דארף מען אריינקלערן, וואס איז די שורש פון די זאך, איז וואס איז אין מיין מחשבה. און די מחשבה דויערט סעקונדעס, less than a second, ס'איז אויטאמאטישע מחשבה. אונז האבן אויטאמאטישע מחשבות, וואס איז געווארן א געוואוינהייט דורך די יארן ווען מ'איז אויפגעוואקסן. אז ס'גייט זיך, ס'דא מענטשן וואס האבן א פראבלעם אריינצו walk ן אין א גרויסע שול. ס'דא מענטשן וואס קענען נישט אריינ walk ן ביי א חתונה. וויאזוי walk ט מען היינט אריין צו א חתונה? איינער walk ט אריין אזוי. ניין? יא. קיינער האט נישט קיין פראבלעם צו אריינ walk ן. אדער רופט מען אן א חבר פארדעם, זאגט אים, גייען מיר צוזאמען צו די חתונה? קומסט צו די חתונה? וואס האסטו מורא אריינצו walk ן אליינס? איך קוק אייביג אויף מענטשן וויאזוי זיי walk ן אריין אין שול. אזוי מענטשן walk ן אריין אין שול גייען גלייך צו די corner. אזוי מענטשן גייען גלייך צו די בימה. האסטו אמאל באמערקט? ס'איז אלע מיני מענטשן, ווער ער decided. עפעס אין זיין מחשבה האט אים געזאגט דו ביסט א גארנישט, האסט נישט קיין שום value. איך מעג אריינ walk ן אין נארמאלן בית מדרש, זיך אוועקזעצן ביי א טיש, זאג נישט וואס לויפט צו די אויבן אן, ס'איז אויך א פראבלעם אפשר. אבער זיי comfortable ערגעץ אינמיטן פון די שול, ערגעץ, וואס מיינסטו? אה, העלא. וואס מיינסטו אז, וואס האלטסטו אזוי ווייניג פון זיך? פארשטייסט? דאס איז די פראבלעם, אז אונז מיין מיר אז מ'דארף עפעס טון. פארוואס? ווייל פון יוגנט אדער האט מען זיך נישט גענוג אויפגעבויט, אדער whatever it was, עפעס א מחשבה. א וואס? יא, ס'דא דארט אין די שאנק דארט, יא, ברענג ארויס אויך טעלערס. על כל פנים, איך וויל finish ן מיט דעם, ווייל ס'איז שוין גאנץ א לאנגע שיעור היינט. איז דאס איז א פסיכאלאגישע idea וואס מ'ארבעט אויף דעם. מיינסט צו זאגן אפילו מ'ווייסט נישט וואס די פראבלעם איז, צו מאכן טראכטן א צווייטע זאך איז שוין גוט. נישט אז מ'זאל טראכטן פון א צווייטע זאך. ניין, נישט. וואס איז דיין טאכטער געווען? וואס איז דיין טאכטער געווען? דאס איז ביי א קליין קינד. יא, ביי א קליין קינד, אבער א מענטש זאל אריינקלערן ביי זיך וואס איז די סיבה פארוואס איך פיל אזוי. קודם קוק אויף דיין פילינג. איך פיל אזוי פארוואס? ווייל דאס איז נישט אמת. בום, דו פילסט בעסער. קענסט עפעס טון. איז דאס וואס איך וויל זאגן אז דאס איז קאגניטיוו ביהעיוויארעל טעראפי איז געבויט אויף דעם. מ'לערנט אויס א מענטש, דאס איז זייער בקיצור, ווי אויס וויאזוי צו זיין אן טאפ פון זיינע מחשבות, אז ער זאל טראכטן קלאר פון א זאך און ארויסהאבן א זאך, אפילו א שנעלע זאך, און ממילא זיך טוישן זיין ביהעיוויער. יעצט נעם עס די וועג. חכמה בינה. ס'איז חכמה בינה, ס'איז די געפילן מיט די מחשבה דורכצוטון וואס איז ריכטיג וואס איז נישט ריכטיג. וויאזוי קען זיין אז די געפילן זענען סדר? בינה איז דאך סדר זעכליך. יא, אבער די געפילן זענען מער קאנעקטעד, זייער גוטע קשיא, די געפילן זענען מער קאנעקטעד מיט די בינה אויך, דאס איז די פראבלעם. דאס הייסט, בינה ליבא, בינה ליבא ובה הלב מבין. פילינגס זענען זייער קאנעקטעד מיט בינה. דאס איז די פראבלעם. ס'איז טאקע מחשבות זייער זייער קלאר, טאקע פרויען זענען דאך בינה, אבער זענען דאך זייער געפיליש. אז טאמער די מאן איז חכמה די פרוי איז בינה, די פרויען זענען מער מסודר טאקע זיי זענען בעסערע סעקרעטעריס און מסדר זיין זאכן און בוקקיפערס און די זאכן, מצד שני זענען זיי זייער קאנעקטעד צו געפילן אויך, דאס איז די פיטפאל פון זיי. וואס זאגט מען אבער אז געפילישע מענטשן, די זייער טיפע מענטשן זענען מער געפיליש, וואס איז די מין ווארט? כ'ווייס נישט, באט קען זיין ס'מיינט, ס'קען זיין ס'איז בינה מיט לב. על כל פנים, דאס איז נאך א קאנצעפט וויאזוי מ'זעט אז חסידות און קבלה און סייקאלעדזשי איז איין זאך, אין די זאכן איז איין זאך. ס'איז, דאס איז די פסיכאלאגיע פון חסידות געווען. דו קענסט קומען זאגן, דער בעל שם הקדוש האט געזאגט, גיי צו א איד, ער זעסט א איד טויג נישט, וואס איז, וואס האט דער בארדיטשובער רב געטון ווען א איד האט נישט געטויגט? ער האט נישט בעהעיווט וואס ס'טויג נישט, האט ער אים אנגעשריגן דו גייסט גיין אין גיהנום וועסט צוריק כאפן, האט ער צוריק ניין, אה, געטוישט זיין פילינג, ביסט א צדיק, הייליגע צדיק'ל האט שמייסן די רעדער מיטן שמירן די רעדער מיטן דאווענען, זאגט הייליגער באשעפער געב א קוק אינמיטן ווער האט מער אויפגעטון, דער אפילו אינמיטן זינדיגן גייט אים תקפ. עקזעקטלי, דאס איז חסידות, קאגניטיוו טעראפי איז חסידות. מסתמא דער וואס איז אויפגעקומען האט געלערנט חסידות. ס'איז א אינטערעסטינג סטארי וואס ער האט פארציילט רבי וואי וואי דזשעיקאבסאן. יא.